Yn y lle hwn. Yn y lle hwn, mae'r tir dan ni'n traed yn dal curiadu cant o hanes yna. Felly ddoth Elgan Rhys, cyfarwyddwr y 5 at ni yn Bran Wen i holys byddwn ni'n fodlon cydweithio efo fo i ddod â cymeriadau'r 5 a penodau newydd yn fyw yma yng Caffi Maes B a Eisteddfod Tregaron. Mae y 5 yn gyfres o nofela i bobl ifanc, gan bobl ifanc, amdan bobl ifanc. Mae yna 5 nofel yn rhan o'r gyfres, a mae yna 5 awdur a 5 cyd-awdur ifanc wedi cydweithio mwyn creu y gwaith. A gafon nhw'n gyhoeddi blwyddyn yn ôl. Ac erbyn hyn, yn yr Eisteddfod, da ni yma yn creu rhifyn arbennig, a da ni'n pigo fyny o lle nath ni orffan y gyfres gwreiddiol a yn dod â'r cymeriadau i faes Eisteddfod. Nôl yn 15 oed ac yn sefyll mewn mosh pit, mae lyrics i Eädyth, lyrics tyfu'n llithrenol yn... Felly mae'r digwyddiad gyda 5 actor ifanc, nifer ohonynt wedi dod trwy cwmni ifanc Bran Wen, yn darllen y cymeriadau yma gyda cerddoriaeth byw gan Eädyth a gan Lewys. Da ni criw y 5 wedi bod yn rili ffodus yn cael cefnogaeth Bran Wen, yr Eisteddfod Genedlaethol a Maes B mwyn dod ar rhifyn arbennig sydd wedi cael ei greu wythnos yma yn yr Eisteddfod i ddod â hwnna yn fyw efo cast o actorion anhygoel a hynny gyd yn chlwm efo gig efo gerddoriaeth arbennig Eädyth a Lewys. So ia, hen yma am y tro cyntaf, da ni yn clywed lleisiau'r cymeriadau, da ni'n dod yn nhw'n fyw am y tro cyntaf, sy'n rili, rili. Eser uwch y men, y 5 wrth y ymyl. Torri'n rhyd, dim angen unrhyw orfodau, mae'n trws yr agor y barod. Stafell wag ond calon llawn cariad.